Adadaan na palawa ti kalidad a healthcare services para kadagiti Ilocano, kalpasan nga opisyal a nainagunaran ti Baro a bagong urgent care and ambulatory service wenno Bucas Center Building, idiay Banna, Ilocos Norte. Manamnama ang makaipay daytoy iti kangrunan a serbisyo iti salunat ng runa kadagiti residente ti Banna, pakiramanan kadagiti kabangibang nga ili ti Dingras, Marcos, Solsona, Nueva Era, Karasi ken Pidig. Ti pasilidad ket napunduan iti 20 million pesos iti sidong ti 2025 GAA ken nailatangan ti kanayunan a 30 million pesos para kadagiti medical equipment. Maibilbilang mutlaan ti pasilidad kas testimonyo ti gobyerno iti awanan sarday a panagpursigi para iti panakipaay tinatalged kalidad na lakaken asideg kadagiti umili a serbisyo salon at manipur iti gobyerno.